Tóile añára adiya saiyum de bóle chapter 2. Mane, tóile añára chapter 1 fura giyé goi. Ya, aziya saiyum de, ibá óilde chapter 2, chapter 2 mazé gom de asé de ibá óilde biological molecules and movement in and out of cell. Sai no? Biological molecules, ziwá molecule miyan. Jandar loi taallukat gorí de jandar molecule ókkol, jandar molecule ókkol and movement, aró lora sora gora. Te molecule hín lora sora gora híyan aró sadde in and out of cell. Selor bútore baire, selor bútore gola ar selor baire, selor bútore tinni ola. Óto ne? Yián ore hoito sadde. Tóile ar motto saiyum, chapter 2 gonzi óilde biological molecules and movement in and out of cell. Jandaror molecule ókkol de ar molecule hín ókkolor lora sora gora otoba golani ola gora kiyór bútore? Selor bútore. Jandaror molecule hín ókkol selor bútore golani ola gora, ar sade jandar molecule hín ókkol óto ne, jandar molecule ókkol, biological molecule óile jandar loi taallukat gorí de molecule otoba jandar molecule ókkol. Ar molecule hín ókkol selor bútore golani ola gora. For example, dóro añára faní hái. Tóile faní háile héçiyar molecule ókkol hín hoçé foóñsar goi? Añárar fottí uggwá selor azai zuar mazé zai foóñsar goi. Óto ne? Añára faní hái, faní bana hín neli aidar goi hén no. Tóile añára hána háir, noóile añárar gaa hín dhoóñr kella ór. Tóile añára saiyum, agottún ekka saiyum de, learning outcome saiyum añára. Learning outcome asé de hín. Tóile añára chapter 1 foille ki cíki fariyum hoódde hín ó saiyí. Ela chapter 2 foridde óile añára ki zani fariyum, yián ekka gorí saiyum. Learning outcome óile tiyumu raler, yáni tiyumu raler yián. Tóile añára cíki bade ki notija faiyum, cíki bade ki zani fariyum, yián ore hoito sadde. Tóile it is expected, acá gora zar, otoba sade mani zana zar, that a student will be able, school fuainde faribo buli ar ki gora zar? Tóile hín faribo, yián nisottún asé de, hoiyé de hotá hín faribo buli school fuainde chapter ibá fori felaile. Tóile ena ar hoódde, explain the main basic groups of molecule in living organism. Explain, buzai faribo, simple line di buzai di faribo. The main basic group, mane addiga zin niki dai asé, in ókkolore ki gori faribo? Buzai faribo. Of molecules, molecule ókkolor. Molecule ókkolor añára chapter ibá foridde óile biological molecules, yar bade movement in and out of cell hoódde chapter ibá foridde óile añára zin school fuain así, añára school fuainde bole yián fariyum. Zin niki molecule or hás group asé, basic group zin asé, óto ne, in ókkolore añára buzai fariyum, in living organism. Hoçé asé de? Jandar ókkolor. Jandar ókkolor mazé asé de molecule ókkolor hás guccír babute buzai fariyum. Dui nombor mazé hoódde, know the composition and structure of different biomolecule. Know, aró zani fariyum, sini fariyum. The composition, ponsa pesimu mani buniyadire mili zuli kengori bonne hoódde, hotá yiánore aró zani fariyum, and structure. Ar buniyadire, boise de sobong. Buniyadir surot hondilla asé de yiánore zani fariyum, of different biomolecule. Biological molecule óile abar biomolecule ore hoódde. Tóile forak forak biomolecule ókkolor structure de composition ore añára ki gori fariyum? Zani fariyum. Ar goille realize, sini fariyum, ót gori fariyum, the structure of a cell membrane, sorry, the structure of hereditary biomolecule. Híndilla miuru like gore de, óto ne, otoba miuru sailari. Nosol loi taallukat gore de, otoba nosol faragan loi taallukat gore de, zin niki biomolecule ókkol asé, inor structure ore añára zani fariyum otoba sinno gori fariyum. Realize, realize mani óile ki gori fariyum? Ót gori fariyum, ót gori fariyum. The structure, buniyadi ganore, hoise de sobong hondilla asé, yiánore añára foriso gori fariyum, of hereditary biomolecule. Híndilla nosol faragan loi taallukat gore de biomolecule ókkol zin asé, in ókkolor structure ore añára realize gori fariyum. Ar goille describe the structure of a cell membrane. Yar bade cell membrane zin asé, cell or fatol sam, cell amni barini, cell or fatol sam ziyan asé, yián ar complex, ya pue de sobong ziyan asé, yiánore añára bole popiya gori fariyum. Describe mani óile popiya gori fariyum. Zanai di fariyum otoba dahai fariyum. Tóile añára zen niki cell ekkodar membrane asé, yiánor structure ore yó zanai di fariyum, dahai di fariyum. And the role of each component. Yar bade cell membrane or bútore otoba ar héçe asé de fottí ekkodar component, pawan pisi, in fottí ekkodar hás ki, inor role ki, yiánore añára dahai di fariyum. Ar motto arekka step bole añára zani farim de ken óile clarify the process of passive and active transport. Tóile añára clarify gorí di farim, forok gorí di farim. Óto né? Mane saf gorí di farim, saf gorí buzai di farim. The process, phrase immiyago, has ókkolore otóba halot ókkolore. of passive. Passive mani óilde cíçur baçur gorí aré ki gorí don? Sorry, pummeng, pummeng foóñsai don. Yián óilde pummeng push or move agent buli hoón. Time or uore samanno gorí. For example, dóro, añára hodún hána hái, añára time or uore hána hín ziyót foóñsa foré híyot foóñser, zendilla hozom ówa foré endilla hozom ór, ziyót za foré híyot zar. Ki goillé héçe hono añárattún hána hái baade héçe sáde ar hodún giya diya foré, fañs mara foré, falana gora foré, dosana gora foré, endilla hono hassai. Time or uore ziyót za foré híyot zar goi. Ki goillé pummeng push or move agent. Etolla ibáre passive transport buli hoó. Samanno gorí otóba time or uore foóñsai de de halot. En ar bóle active transport. Active transport óile, kiya, liyom zuwa push or move agent. Mani cúçur baçur gorí, salu gorí foóñsai don. Tóile añára ek goras bát hái, híba sabaite adá gonthá laiggé, híba feçor mazé foóñsite bóle 10 minit laiggé. Tóile endilla hono no, háiye foóñsai diye eddur. Tóile ibá óilde active kiya transport. Dóro añára faní ókkol háir, tóile fanír molecule ókkol time or uore hoçé hoçé foóñsai de. Zetún misal faní ehón aiyé, abar 2 minit baade, 1 minit baade ehón abar faní hái farir añára. Kiyólla active transport asé de tolla. Noóile añárattún faní hín bóle háile hozom óite 2 din laibo, 2 din baade tuñí abar faní hái fariba de híndilla no. Ibá active transport asé de tolla. Tóile passive transport de active transport inor definition ókkol asé buzí farir. Tóile iín ókkolore añára clarify gorí fariyum. Mani saf gorí buzíyaré forok gorí fariyum. Ar hoilé comprehend, comprehend mani óilde knowledge easy. Buzái fariyum otóba buzí fariyum. The importance, iye ba bongo zoruri kanore, of water potential. Water potential mani óilde resori, mani fanir takot. Fanir tin ziyán takot asé, fanir ziyán bol asé, yiánor dorhari ki hoódde, yiánor bóle añára ki gorí fariyum? Buzí fariyum. Tóile yián óilde learning outcome ókkol añára zani fariyum mane.